ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯨꯅꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯕꯜꯒꯤ ꯂꯥꯟ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯔꯖꯩꯗꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ꯫ 14ꯁꯨꯕ ꯆꯍꯤꯆꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯨꯕꯝꯒꯤ ꯂꯧꯇꯨꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯣꯝꯂꯛꯇ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯨꯕꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯁꯣꯛꯅꯈꯤꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ, ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ, ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ, ꯂꯧꯅꯝꯕꯒꯤ꯫ ꯑꯀꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ, ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯅꯣꯚꯦꯜꯅꯤ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯥꯟ꯫ ꯆꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯈꯣꯜꯂꯛꯇ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯧꯇꯨꯅꯕ ꯄꯣꯔꯝꯂꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ꯫ ꯇꯥꯎꯔꯨꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇ, ꯂꯨꯞꯂꯨꯁꯤ 14ꯁꯨꯕ ꯆꯍꯤꯆꯥꯒꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠꯀꯤ ꯂꯝꯃꯤꯠ ꯇꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜꯂꯛꯇ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯕ B.M. ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯣꯚꯦꯜ ꯇꯥꯡꯕꯜ ꯂꯥꯟ꯫ ꯂꯥꯟꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯕꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯩꯇꯣꯟ ꯁꯤꯡꯍꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯤꯡꯇꯦꯛꯄ ꯃꯥꯛꯂꯪ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯨꯡꯂꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯛꯂꯪ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯒ ꯈꯪꯈꯥꯝ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯊꯨꯀꯠꯄ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯐꯥ ꯄꯨꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯂꯟꯖꯥꯕ ꯑꯃ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ, ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒꯕ? ꯏꯆꯜ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ, ꯃꯩꯇꯣꯟꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯁꯥꯔꯗꯒꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯤꯖꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯧꯖꯒꯦ, ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯔꯞ ꯇꯧꯅꯁꯨ ꯎꯖꯩ꯫ ꯌꯥꯏꯗ ꯃꯩꯇꯣꯟꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯍꯤ 8 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯏꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗ ꯆꯍꯤ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯩꯇꯣꯟ ꯁꯤꯡꯍꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯦꯡꯊꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯗꯅ ꯇꯥ ꯃꯩꯇꯣꯟ, ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯩꯇꯣꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯔꯣꯗ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯆꯦꯒ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯀꯧꯖꯩ ꯏꯃꯤꯡꯅ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯂꯨꯞꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗ꯫ ꯃꯩꯇꯣꯟ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯩꯊꯕꯤꯔꯛꯂꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯅꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯃꯇꯪꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯧꯒꯪꯂꯕ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯄꯤꯊꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯩꯇꯣꯟ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯕ ꯍꯩꯅ, ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯦ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯊꯛꯂꯔꯣ, ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯗꯥꯟꯗꯤ ꯃꯍꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯀꯣ? ꯃꯩꯇꯣꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯇꯥꯔꯒ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫
Tachou hainabu kaujage aigi imingna Chigong kaujai sagolgi ising aduna aigi pitrai baltindagi thakpa nungaidau mali thok na hauna khangkhreda ko ichalbema aisu madumak nige tawjarambani maitona asumna khumlaga hiyainuna haitharakpa ising ado khujok amatang hek haithakibaga lepki hiyainuna nokphet tawraduna hairi khujok amatang haikidaine yarabro ibema thamoi liksinganuda maitona yamna haisingna samthari handaki maglanglanda karigumba mai paklabadi ko aihak maglangda khunda zarage ising khujok ani danga Tachou Chigong leina khangning hanglei aikhoigi maglang asibu ningthem misin singi lanbung kaithel du mangaire handakna ningthem kana landaba laktauri maiton ising thakpa loikre magi sagol su ising pena thakre mahak panthaba tawdana sagol thakta chongkhatkre aduga hairami kumsi maglangi lan loiraga amu unarasi ningthem kana gi lan pauno hiyainuna khangning na hangli maming mathadi taglamudana Tachou O aduro ningthem oibada hendok na matik charaba ibung si Tribubanjit ki lanpaw ase kanada su haidokanu ko soidana thunglaragani Tribuban gi Tangbal Lan maiton singi yanggoi sagol yang thaugatkre leimayon tamna lanpaw sandokpa jangsinkre mana punglaba bokun pambida moina kauba uchekama tongladuna leirami Maglangi lan macha lan choba kaya uraklabani mirol khanglabani mahakna tahauba haiba nungaiba wahaibu khudakta chinpha pubangami khongbada makhon chumna thokan basungami maruoina lanpaw sandokpa asi magi pamjaba mathau ama oire mahaka sibu lanpaw puba moina hairaga khangnarabani maitona yangna sagol thaukibaga moina adusu mamang pangna paikre aduga Tribuban haiduna khonglei haima hiyainuna khanghai hairi lanpaw buba moina paikre ni lana ma soidana laklagani sasi khoisu pawpiru si khunja singda sasi Chigong leina samtharei lanpaw chenba Tachou asina marol ama hairiba yengune se maglang nungsit mamang tharaduna yaukre ye aigi baltina madi ising di yaudana hanba tarabra ibema kumuranu chatlasi hiyainuna notchilei nangdi naraibak phai sagol asina nangbu kauraroidabani makhoidi migi tobimal yamna khangmani atei saga manadabani nongma thiba lakjani Chigong leina phagi oina oksilei oi sagol asibuna aigi oiro aduga pakhang ariba asibuna ita hiyainu nangi oiragi sinine leisabi sango adugi maning ithang thangbi haitona khopsin boina hairi haikrida ko leisabi sari saluk pubi ani nabani dadi sagol tongba lanmi adugi lonabi hek oyuko leisabi mayam wa nokladuna makhun tamna prap jangsinnakre makhoina tahauba moinagi matau tamladuna pau sandore Tribuban Tangbal Lan Tangbal Lan bu karisu kibidrabi maglang turen mapangi leisabi singadu harau mathoi karaduna mongba maranyaida thumnakre ibung si Tribubanjit ki lanpaw chenba sagol tungba lanmi mainam maitona lona sandoklamba lanpaw yamna thunamak konung yoki mahusana maglang ase ningthem misen mayamgi lanban natraga lanpham oiri aduna konunggi aronai khara umangda khulakta leine lanpaw khongba ngamba moina adugi lanpaw su miyamna tanarakle mana thangatuna tabaga loinana nongdol tamnasu yengkhatnei ising soklambi leisabising adunasu khun manungda lanau ama laktore Tribuban kauba ibungsi ama thunglarani haiduna
mathang mathang sandoknakre. Mikuptuda sara hekta sannaki. Nongthakta pairiba lanpau puba moinanasu lepa leitana khongladuna koipai pairaduna Tribuban Tangbal Lan haiduna khongli. Sinthang amadagi sinthang amada mathang sandokiba lanpau yamna thuna yangna paikhatkre. Miyam mipainabasu yawi. Karisu thausanadabasu kongaini. Karina Ningthem masengi Tangbal Lan di landa amani. Awa landawna micham hate miot minay tawde. Machi marum amada lan adu yengba yai. Mitna uhawba kangbuna liba langi wari machang adutang khangalaga konunggi saitharol kumbabada lachan bagi chatnabi amasu leirei. Aduna marik chumba watpa lanpham kayagi wari thengne. Supnatangi pareng amatangna lanjau ama loishille. Moina adusu langthabal konung maikei khangi. Maikei adomda lanpau cheladuna paisankre. Konung manungda lanpau tanare. Aronai kayanasu lanpau ado puraktuna ibungsi narsingagi nakong yaurakle. Ibo nakhoidagidi lanpau puba moina asini hena mayek sengida. Ibungsi narsinghana nokfet tawna nongthakta yenglaga hairi. Yambung Jorjitki mazai bungo Tribuban jit thunglarani yaurakpa yai Ram Singha chenkibado aduga ataidi kana phai khangni itai masizanadi ningthem la lawba sing hat kanu I maselni nungshina themlaga khulai thado haluda hai adubu tangai phadrabadi loishin batabani ningthem singi Tangbal Lan kana lei inaw ibungo senapati amadi menjor sing lan mi sing kokolo thille maklangda lan lagle Lanpung thinkre lan mising thungle manau ibungo senapati Devendra Singhna lusing laduna maklangda lan chatkre chawraba lanmi tengol aduna hek khongsan kibaga Pandit Loisangi mukchei roi singna saitharol kumbabagi chemaida asumna lachanki Haisnam Purnagi Kumsak Lisingama Satret Humpu Humdoi Kalen Tarahumdoini Ningthoukabada Mayang Lamdagi Ibungsi Tribuban Singh Ram Singh Anima Lae Haina Pau Taduna Ibungsi Senapati Maklangda Lan Chatle Manau Ibungo Senapati Devendra Singhna Luchingba Konung Lanmi Singh Maklang Umang Manungda Khara Mapanda Khara Tongan ba maphamda Lansang Saduna Lan Lumduna Mikup Nahum Singna Lainagre Kumbarol asida lanmi masing palamde. Nongmadagi numit kayani hokre. Tribuban gi lalaw khutpu maklangda thungladre. Ibung se Tribuban gi haising labi mahausa amusnagi lan yaurak labi maisnam chanu kabuk legi kangbu wayen khumanda thungkre. Mathang aron balambida changsilatuna mamai thangda yang thang lairimbi chingolda thuptuna laikre. Numit kayani narumduna koichat nariba maiton sing maglangi pau puraga Tribuban gi lanmi leifam thiraduna yang thang lairimbigi jingolda thungkre. Konung lanmi sing maklangda paiduna laikre haiba pawado ibungsi Tribuban gi sanana kongda yaurakle. Mahak apen mapokse mahak na maitonbu hanna thagaladuna hairi. Nahak na arun paw purakpagi yamna nungaire waram lagani nungai na potharo haujikmakti aina nangonda piningai mana amata leitri. Aina Tangbal Lan mai paktuna Phambal phanglaba matamda nahakpu achauba phamamadi soidana thindok jagani chinkoi ado taram nokchari tawbadi mazai bungo
ꯃꯩꯇꯣꯟꯁꯤꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯅꯨ ꯏꯆꯦꯕꯦꯝꯃ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯥꯛꯂꯪꯗꯒꯤ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯕꯟꯖꯤꯠꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯅꯨ ꯑꯆꯪꯕꯤ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯍꯦ, ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯂꯦ, ꯏꯇꯣꯟꯁꯤ ꯗꯦꯕꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯥꯛꯂꯪꯗ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯃꯛ ꯂꯪꯊꯕꯥꯜ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯂꯁꯤ, ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯛꯂꯪꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯄꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯅꯨ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯗꯪꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯋꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯕꯟꯖꯤꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯖꯩ꯫ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯂꯐꯣꯏꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝꯕ ꯐꯩꯖꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯄꯥꯟꯗꯝꯐꯝ ꯌꯧꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯂꯥꯂꯣꯡꯗꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯕꯟꯅ ꯁꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯥ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯄꯠꯅ ꯑꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯜ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯀꯨꯃꯨꯗꯤꯅꯤ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜꯅꯤ, ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯕꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯎꯕꯤꯅꯨ, ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯕꯟꯖꯤꯠꯅ ꯃꯆꯦꯛ ꯌꯩꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯁꯦ ꯂꯩꯒꯤꯁꯨ ꯆꯪꯊꯣꯛꯄꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯅꯨ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯅꯨ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯏꯅꯍꯟꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯅꯨ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯩ꯫ ꯑꯦꯔꯥ, ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯅꯨ ꯆꯥꯏꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯕꯟꯖꯤꯠꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ, ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯀꯨꯃꯨꯗꯤꯅꯤꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯏ, ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯅꯨ 12-13ꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯦ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯥꯇꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯅ, ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯃꯦꯟꯖꯣꯔ, ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯈꯦꯟꯗꯝꯕ ꯍꯖꯥꯔꯤ, ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯑꯋꯨꯟꯗꯔ ꯃꯦꯟꯖꯣꯔ, ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕ, ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕ, ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯑꯍꯜ ꯂꯨꯞꯂꯥꯛꯄ ꯀꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯆꯅꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯦꯊꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯤꯁꯛꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯕꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝ ꯁꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯟꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯩꯅꯝ ꯃꯩꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯣꯟꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯒꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨꯕꯟꯖꯤꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯥꯛꯂꯪꯗ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯀꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫